Ella, síðan þú fóst hef ég verið með magakveisu. Þú skildir eftir eina ljóta hettu peysu. Ég bý í sveit, á sveifi á beit og sæli að kýr út á tún. Dúmi, Tumi, hann Tumi fer á fætur við fyrsta hann að gal. Hann Tumi fer á... Þetta er alveg skelfilegt sko, ég kann ekki neitt á gítar. Villi kann á gítar, hann bara æfði sig. Æfði sig og æfði sig og æfði sig og kann á gítar. Og mamma er alltaf að segja sko, hann Villi, hann er svo hæfileikaríkur. Hann kann á gítar og hann kann á ukulele sem er svona lítill gítar og hann kann á bassa sem er svona gítar með þykkum strengjum bara aðeins færri. Hann kann á trommur, hann kann á mála, hef vilja svo hæfileikaríkur. Mér langar líka að vera hæfileikaríkur. En það er nefnilega sko einu sinni þá heyrði ég að það eru allir hæfileikaríkir, bara á sinn hátt. Maður þarf bara að finna hæfileikan sinn sko. Og eins og þið heyrið þá er hæfileikin minn ekki í gítar sko. Ég þarf eiginlega að finna eitthvað annað sko. Eins og til dæmis íþróttir. Íþróttafólk er mjög svona hæfileika ríkt. Eða til dæmis rosa fljótt að hlaupa og stökki við grindur og svoleiðis. Þá er það bara ofsalega hæfileika ríkt eða getur gert það þá sem skemmstum tíma. Og svona fótboltagæjar eru rosa, fótbolti. Ég gæti orðið daldið góður í svona ég get haldið boltanum rosalega lengi á höfðinu og kannski aðeins á öxlinni og svoleið sko. Og svo get ég hent dót upp í loft og gripaði með munninum. Já, ég get alveg fullt og ég get verið með hluti á nefinu, já. Maður þarf bara, ef maður hefur einhvern vott af hæfileikum, þá þarf maður bara að rækta hann. Já, og nú ætla ég bara að rækta hæfileikana mína. Nú legg ég bara gítarinn til hliðar, Villi góður á gítar, ég er bara góður einhverju öðru. Og finna bolta og eitthvað svoleiðis sko. Fylgistu með sveppa hæfileikaríka. Jæja, nú er ég komin með fótbolta. Þetta er fótbolti. Og ég er reyndar ekkert sérstaklega góður í fótbolta, að spila fótbolta og hlaupa og skora í mark og svolítið sko. Ég er ágætur, en ég myndi líklega ekki teljast hæfileikaríkur í knattspyrnu. En ég get samt haldi boltanum á lofti bara með haustum. Það er hæfileiki, sjáu. Þið heima, þið megi telja. Og allt er veginn. Er þið tilbúin? Wow! Þetta var ekkert smá mikið, þetta var nærri í 20 eða eitthvað. Og líka á axlirnar, sjáu þið? Sérðu hérna, búm! Hérna bara á það, sjá, og einn og öxl, einn og öxl, og einn. Þetta er flott, maður. Það má ég að segja að ég sé hæfileikir ríkur í því að halda bolta á lofti með hausnum. Og nú sko getur maður tekið þetta bara lengra og gert þetta bara á trampolíni. Svo, og einn og einn og einn og einn og það er aðeins erfitt. Og einn og svo er þetta allt bara spurning um æfingu sko. Æfingin skapa meistarann, það segir mamma sko. Þannig að nú veit ég það að ég er mjög góður í því að halda bolta á lofti með haustum. Já, sveppi notar höfuðu, það er nokkuð ljóst í. Jæja, nú þarf að finna bara einhvern annan hæfileika. Býttu nú við. Já, sko, ég er nefnilega einn alveg svakalega góðan hæfileika, held ég sko. Sjáu þið, nú er ég búinn að koma púða það hérna upp við vegginn og þetta er eitthvað sem allir geta gert heima, held ég sko. En þetta er að standa á haus. Það er nefnilega ákveðin hæfileiki sko.
Ég get nefnilega staðið alveg á haus. Sjáðu þið. Sko, byrjum við svona. Leggjum hausinn á púðan. Og júp. Svona. Svona. Nú stend ég á haus og ég held að ég hafi þennan hæfileika frá henni mömmu minni, sko. Hún segist alltaf vera á haus allan daginn. Sverrir, ég búin að vera á haus í allan dag. Ég, hún hlýtur bara að vera komið alveg svakalegan hausverk. En sjáði, ég stend bara á hausnum. Hú! Þetta var rosalegt, sko. Þetta var meira satt aldrei erfitt. Og þetta minnir mig á það að ég held nefnilega líka að ef maður duglegur að æfa sig að standa á haus, þá getur maður líka labbað á höndum. Maður þarf bara að standa á höndum. Nú ætla ég að prófa það, sko. Nú ætla ég að labba hér og labba á sveppin sem á veggnum þarna. Eruð þið tilbúin? Já, við erum tilbúin. Allt í lagi. Hopp. Hopp. Já. Nei, er þið. Já. Hús, hús. Hopp, hopp, hopp. Þetta var fló. Ég labbaði örglega svona 3 eða 4 metra eitthvað. Vá. Það er allt. Blóðið komum við upp í haus. Maður verður alveg ringlaður að þessu, sko. Þetta er ekkert smá miklir hæfileikar hjá mér eiginlega. Búin að labba höndum, standa haus, halda balta uppi með hausnum, nota rosalega mikið höfuði, sko. Svo er eitt í viðbót, já. Nú mann ég það. Það er einn alveg frábær hæfileiki í viðbót. Jæja. Svona, sko. Nú er ég komið fullt að dóti. Nú sjá. Hef svona hestur og eitthvað svona hoppudót. Og annar hestur. Og borð. Og snjóbretti. Sko. Snjóbretti. Borð. Hestur. Og svona hoppidót. Og það sem ég ætla að gera, þetta er mjög mikill hæfileiki. Og það geta allir gert þetta ef þeir æfa sig. Maður þarf bara alltaf að byrja á einhverju litlu. Og það er til dæmis eins og þetta sverð hérna. Og ég ætla að halda sverðinu á nefinu. Sko, nú skulum við prófa. Og við leggjum það sem að bara beint á nefið. Maður þarf að vera með hausinn alveg fettan aftur á bak. Svo þarf maður að standa mjög vel og vera í mjög góðu jafnvægi. Og með opin bæði í augun. Svo þarf maður að finna jafnvægispunktin og svo sleppir maður sverðinu. Búpp. Svona. Heyrðu, ég er með sverð á nefinu. Guð mig góður, hvað ég að gera núna? Þetta er nefnilega æfing, sko. Júp. Dúmmadadúmmadúmmadúmm. Sverð á nefi. Og ég ætla að halda öllu þessu dóti á nefinu. En fyrst þarf maður að undirbúa sig andlega. Býtaði, sko. Nú er ég búinn að hringja í Villa. Hann er kominn hérna til mín og þú ert rosa góður gítarmaður. Þú kannt spila allt saman. Hlusta. Spila jazz. Þegar maður spila jazz þá gerir maður ekkert sem stendur á blaðinu og fer ekkert í takti. Gerir bara eitthvað. Já, það. Loka augun. Já, hendur. Það er svona listamaður. Jazz. Já. Og ég ætla að nýta hæfileika mína og vera með dót á nefinu og Villi ætlar að nýta hæfileika sína og spila á gítar meðan ég dansa.
Þetta verður rosalegt. Ertu tilbúinn? Þeir eru hæfileika sprengjunum. Þú þarf að passa okkur að vera ekki einhvers konar hæfileika samruni og við hverfum í eigið svarthol óværðar og ágætis. Það vil ég ekki. Nei. En ertu tilbúinn? Ég er tilbúinn. Ég ætla að vera með þetta á nefinu. Þetta er eitthvað svona hoppudót. Já. Ertu tilbúinn? Og ég bara byrja að spila þegar þú segir go. Já. 1, 2 og go. Þetta var í moll, það er alltaf sorglegt, þetta gera í dúr næst. Já, ég ætla að vera þá með borð betur. Ok, 1, 2, 3. 1 Viltu fá í það? Ég vil fá... Já, svona bleiki flamingóinn. Já, bleiki flamingódansinn. Já, ég fór henni svona stað sem heit bleiki flamingóinn í Florida. Já. Það var meira átt að gaman. Já, ég trúi því. Ok, þá verður það bara eitthvað svona... Bleiki flamingóinn og kvolfið fór líka þann stað. Eitt öfug í bleiki flamingóinn. Já. Yeah, yeah, yeah! Ó, nei. Prófaðu það bara svona, það er alltaf eitthvað að detta á hann hvort sem er. Já. Þá heitir þetta... Fótalausi flamingófullinn. Já, akkúrat, við tökum það lag. Já, það má sko með sanni segja að þetta sameinuðu við villi hæfileika okkar. Ég var með dót á nefinu og hann spilaði á gítar. Ég var alveg dauð þreyttur sko. Það er miklu erfiðara að vera með svona dót á hausnum. Það er langa erfiðast að vera svona þarf að hreyfa sig og halda upp í stuðnur. Þetta segir til dæmis trommuleikurum, bassaleikurum og hljómbásleikurum þetta. Já, einmitt, það sem ég minn okkar að segja er það er svo rosalega mikið af fólki sem er með sömu hæfileika og þú. Já. En ég er eitthvað svona eitthvað svona... Einstakur, já. Já. En ég get spilað á rauðan gítar, það er nú margir sem að spila bara á svartan. En ef get ég spila á gítar og þú gerir gripinn, já. Þá er svona eins og ég kunni. Úpa, sí, ok. Ok. Hvað, og spila hérna, já, ég meðlega, ok, tilbúin. Já, og ég bara gerir upp og niður. Já. Ó, já. Þannig er þetta að gerast, þetta er galdurinn sem allir er að tala um. Ó, já. Þetta var góð byrjun. Já, þetta er flott. Já. Við hljóttum að geta selt þetta. Viltu djús? Já, ég til að... Áttu klaka? Já. Gott.